Muhammad bin Faqih yang ilmunya kita rasakan sampai pada malam hari ini. Itu merupakan aliran sungai barokah daripada Rubatul Tarim yang diasuh oleh ayah beliau dan sekarang diasuh oleh Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Itulah sekilas tentang guru kita yang berada di hadapan kita bersama. Semoga kita mendapat barakahnya, mengamini doa-doanya, mendengarkan ilmu-ilmunya dan melaksanakan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin Allahumma amin. Demikian kami memberikan mukaddimah sesuai dengan perintah beliau dan tidak bijaksana apabila kami memanjang-manjangkan kalimat karena kita semua haus atas ilmu-ilmu yang akan beliau sampaikan. Marilah kita tadahi ilmu itu dengan hati yang terbuka sehingga tumbuh dalam hati kita dan berbuah dalam kelakuan kita sehari-hari. Amin Allahumma amin wal afu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الحمد لله الرحيم الرحمن خلق الإنسان علمه البيان تكرمنا علينا وعليكم بنعمته الإسلام والإيمان وبذر في قلوبنا محبة الإيمان. أسأله تبارك وتعالى أن يختمنا ولكم بالإحسان وأن يحفظنا عند الموت من تخبط الشيطان. وأصلي وسلم على سيدنا محمد سيد الأعلام مصباح الظلام الذي أتانا دين الإسلام وعلى أصحابه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Al-Habib Salim memulai ceramahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, yang selalu menyiramkan kasih sayangnya kepada kita bersama. Di antaranya adalah memasukkan kenikmatan Islam dan iman di dalam hati kita bersama dan memberikan mahabbah, kecintaan kita kepada Allah dan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau juga berdoa mendoakan kita bersama, semoga kehidupan kita ditutup dengan al-ihsan dan kita diselamatkan daripada godaan syaitan. أما بعد فإن هذه ليلة مباركة ومسجد مبارك في هذه البلدة المباركة نلتقي فيها بهذه الجموع الغيرة وهؤلاء الشباب الكثيرون، فنسأل الله أن يجعل في هذا اللقاء الخير والبركة والتوفيق لما يحبه ويرضى. واجتماع هذا الجمع الغفير من الناس في هذا المسجد في هذا الجامع الكبير إن دل على شيء فإنما يدل على أن الشعب الإندونيسي محب للخير وأهله ومحب لأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا شك أن البلدة التي سكانها يحبون أهل البيت النبوي ويحبون الخير ويتعاونون على الخير تعتبر بلدة مباركة. نسأل الله أن يحفظها وأن يبارك فيها وأن لا ينزع السر من أهله وأن لا ينزع العلم من أهله إن شاء الله تبارك وتعالى. Kemudian beliau sangat bersyukur bisa mempertemukan kita bersama di masjid yang mulia ini, di dalam malam yang mulia, di dalam perkumpulan yang mulia. Dan alhamdulillah beliau melihat yang berkumpul pada malam hari ini adalah mayoritas asyabab, pemuda-pemuda yang menghadiri majelis yang istimewa pada malam hari ini. Beliau mendoakan semoga hadirnya kita pada malam hari ini akan bawa kebaikan, al-khair, dan akan bawa keberkahan dan akan menjadikan dorongan bagi kita untuk melaksanakan kebaikan-kebaikan. Dengan hadirnya kita bersama, masyarakat Malang, masyarakat Indonesia di masjid ini menunjukkan bahwa masyarakat Indonesia adalah, khususnya Malang, adalah masyarakat yang cinta kepada kebaikan, cinta kepada ahli-ahli kebaikan, cinta kepada keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, apabila negara tersebut
sudah mencintai kebaikan, mencintai ahli kebaikan, dan mencintai keluarga-keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka negara itu akan menjadi negara yang mubarakah, akan menjadi negara yang baik, negara yang diberkahi, daerah yang baik, daerah yang diberkahi. Dan dan Habib Salim mendoakan semoga daerah ini yang diberkahi ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan selalu diberikan kebaikan-kebaikan dan dijaga daripada segala bentuk kejelekan. Amin ya rabbal alamin. نشكر أهل مولانا العمومة وإمام هذا المسجد ورئيس نهضة العلماء والشباب القائمين بهذا الترتيب وهذا التنظيم، نشكرهم جميعا ونتمنى لهم من الله تبارك وتعالى التوفيق والحفظ من كل سوء إن شاء الله تبارك وتعالى. الكلام على المواضيع كثير، والمواضيع التي يستحسن أن نتكلم عليها كثيرا، ولكن الوقت قصير والجمع كبير، فنقتصر من ذلك على الأهم فالأهم. فأول شيء ينبغي لكم أن تشكروا الله عليه هو هدايتكم للإسلام والإيمان وتوفيقكم إن شاء الله للخير. ثم إنكم إذا كان الله قذف في قلوبكم الإيمان وحبب إليكم الإيمان وزين الإيمان في قلوبكم وكره إليكم الكفر والعصيان، فينبغي أن تشكروا الله على هذه النعمة. فكم في إندونيسيا وغيرها من العالم الإسلامي كفار قد يكونوا متعلمين أكثر منكم وقد يكونوا أذكياء أكثر منكم، ولكن الله حرمهم الإسلام، حرمهم الإيمان، يصبحون في غضب الله ويمسون في غضب الله، وأنتم هداكم الله الإسلام. فاشكروا الله على ذلك واثبتوا عليه حتى تلقوا ربكم، وقولوا دائما يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. Kemudian beliau mengatakan pertemuan pada malam hari ini pertemuan yang sangat istimewa, pertemuan yang dihadiri oleh banyak masyarakat. Beliau mengucapkan penghormatan dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Takmir Masjid Agung Malang dan kepada pimpinan-pimpinan Jam'iyah Nahdlatul Ulama dan kepada remaja-remaja yang semangat di dalam rangka menyambut dan melaksanakan acara pada malam hari ini. Dan beliau mendoakan semua masyarakat, semua golongan dan semua anggota yang melaksanakan dan ikut membantu terselenggaranya acara pada malam hari ini diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan penjagaan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keberkahan dan kebaikan dan dijauhkan dari segala bentuk kejelekan. Kemudian beliau mengatakan materi yang akan disampaikan pada malam hari ini sangat banyak sekali. Judul-judul yang harus disampaikan pada malam hari ini sangat banyak sekali. Dan hadirin sangat membeludak. Akan tetapi waktu yang sangat terbatas. Sehingga beliau mengatakan kita akan membicarakan sesuatu yang penting daripada yang terpenting. Di antaranya yang pertama, beliau mengatakan marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas hidayah yang sangat besar, atas hidayah yang sangat agung, yaitu hidayatul Islam wal iman. Sebagaimana Allah memberikan kecintaan kepada kita untuk menghadiri majlis-majlis kebaikan, sebagaimana Allah menghiasi hati kita dengan keimanan dan keislaman, dan Allah menjauhkan kita daripada kekafiran dan kesyirikan. Itu wajib, kata beliau, kita syukuri dengan syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena alhamdulillah Indonesia ditempati oleh mayoritas umat Islam. Negara Indonesia mayoritas penduduknya umat Islam. Ini merupakan kenikmatan yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan banyak negara-negara yang lain yang penduduknya mungkin lebih cerdas, yang penduduknya mungkin lebih pintar, yang penduduknya negaranya mungkin lebih modern, lebih hebat, lebih maju, akan tapi mereka tertutupi daripada cahaya Islam,
tertutupi dari cahaya iman. Walaupun mereka maju, walaupun mereka pintar, tapi alhamdulillah kita bersama dihidupkan di negara Indonesia ini dengan cahaya Islam dan cahaya iman. Oleh karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya cahaya Islam dan cahaya iman ini selalu melekat pada diri kita, melekat pada hati kita sampai hari kematian kita. Sebagaimana beliau mengatakan, selalu kita membaca doa, Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana alal ya muqallibal qulub wal absar tsabbit qulubana ala dinil Islam. Ya muqallibal qulub wal absar tsabbit qulubana ala dinik. Wahai yang membolak-balik, yang mampu untuk merubah hati dan pandangan manusia, tetapkanlah hati kami dalam agamamu. Dinul Islam yahdillahu lahu man yasha' min ibadihi wa huwa nurun yudhi'uhu Allah fi qalbi 'abdihi. Qala ta'ala afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam فهو على نور من ربه ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. فهذا الدين العظيم هو ترتبط به سعادتك يا مؤمن. فإن أنت حافظت على دينك وثبت على دينك حتى تلقى ربك فهذه هي البشارة لك لأنك تنتقل بعد الموت إلى النعيم المقيم، تنتقل بعد الموت إلى مغفرة من الله ورضوان لن تعرف حقيقتها الآن في الدنيا، ولكنك سوف تعرف حقيقتها بعد الموت. والشخص الذي يتساهل في دينه ولا يبالي سواء قام على الدين أم لا ويرتكب المعاصي والذنوب ولا سيما المعاصي الكبائر أو يترك الدين بتاتا، فتلك علامة على شقاوته، ينتقل بعد الموت إلى عذاب جهنم وبئس المصير. فاختر يا مؤمن على أي الحالتين تموت، فسعادتك وشقاوتك مربوطة بهذا الدين. ومن أعظم الأشياء التي هي تسلب منك الدين، تسلب منك الإيمان وتموت بسببها على سوء الخاتمة ارتكاب المعاصي. ارتكاب المعاصي لك يا مؤمن مثل السم الناقع، كما أن الشخص الذي شرب سما يهلك وتنقطع حياته عن الدنيا نهائيا، كذلك المعاصي إذا أنت تساهلت بها فإنها تكون سببا لهلاكك وذهاب دينك وموتك على سوء الخاتمة، أعاذنا الله من ذلك. Beliau melanjutkan ceramahnya, cahaya yang diberikan kepada kita bersama yaitu cahaya Islam, sebagaimana Allah memfirmankan di dalam Al-Quran, barang siapa yang diberikan cahaya keimanan dalam hatinya, cahaya keislaman di dalam hatinya, maka dia akan selalu berada di bawah cahaya Allah dan akan mendapati kehidupan yang baik dan akan mendapati kehidupan yang akan membawa kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tapi sebaliknya, apabila cahaya Islam, cahaya iman sudah dicabut oleh Allah dari hati orang-orang tersebut, maka dia akan sumpek kehidupannya, akan sempit keadaannya, bagaikan orang yang naik keluar angkasa, yas'adu ila sama, sebagaikan orang yang naik keluar angkasa, masuk ke dalam ruang yang hampa udara, maka dia akan sulit untuk bernapas dan akan menemukan kematian. Demikian pula orang yang meninggalkan agamanya, cahaya Islam jauh darinya, bagaikan orang yang menaiki luar angkasa sehingga tidak bisa bernapas, menemukan kesempitan dalam kehidupannya. Oleh karena itu, ketetapan iman dan Islam yang ada pada diri kita itu merupakan nikmat yang sangat luar biasa, merupakan bisyarah
kebahagiaan, kabar gembira yang tidak ternilai harganya, yang kenikmatan dan kebahagiaan tersebut mungkin tidak kita rasakan secara jelas di dunia, akan tapi kebahagiaan Islam dan kebahagiaan iman akan kita rasakan nanti ketika kita sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian beliau mengatakan dalam ceramahnya, banyak di antara kita yang acuh tak acuh dalam melaksanakan perintah agama. Banyak di antara kita yang tidak menghiraukan syariat agama. Banyak di antara kita yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana kemaksiatan tersebut akan membawa syaqawah, akan membawa kecelakaan di dunia, dan kecelakaan yang terbesar adalah kecelakaan yang ada di akhirat, akan memasuki jahanam. Oleh karena itu, marilah kita memilih apa kita akan menjadi orang yang berbahagia dengan menepati Islam dan iman kita, atau kita akan menjadi orang yang celaka dengan melaksanakan kemaksiatan dan meninggalkan syariat agama. Termasuk kata beliau yang akan membawa kehancuran agama kita, yang akan menghancurkan Islam kita, yaitu irtikabul ma'asi, melaksanakan kemaksiatan, melaksanakan dosa merupakan salah satu sebab kehancuran agama kita. Beliau mengatakan apabila kita melaksanakan kemaksiatan, itu bagaikan racun pada diri kita. Racun yang mematikan. Bagaimana kata beliau apabila badan kita meminum racun? Apabila kita meminum racun, maka badan kita tidak akan lama pasti akan mati. Akan demikian pula apabila kita melaksanakan kemaksiatan, maka tidak akan lama lagi iman kita akan mati dan Islam kita akan hancur, dan kita akan dimasukkan oleh Allah ke neraka. Semoga kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. وقد نشر الإسلام في إقليم إندونيسيا هم أسلافنا عالم عربي. عالم عربي هاجروا قبل نحو 1000 سنة إلى الهند ثم إلى إندونيسيا، ونشروا بها الإسلام والإيمان، ومن ذريتهم الأولياء ال9 الذين هم معروفين عند الناس في هذه البلاد. هؤلاء الرجال الذين كانوا قد تدربوا على السلاح وحاربوا الدولة الوثنية في هذه البلاد حتى قلعوها عن مكانها وأحلوا محلها الدين الإسلامي في قصة طويلة وتاريخ طويل يريد نكتب عن شرعه. هؤلاء الرجال من أهل العربي الذين نشروا الإسلام في هذه البلاد كانوا قد نشروا في هذه البلاد العقيدة الأشعرية ومذهب الإمام الشافعي في الفروع. أنت عليك أن تتمسك بعقيدتهم وأن تسلك في طريقتهم ومنهجهم، كما قال الإمام الحداد: رب فارفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من فينا. Beliau melanjutkan ceramahnya, di antara yang menyebarkan Islam ke negeri kita Indonesia, di antara ulama-ulama tersebut adalah ulama-ulama daripada keturunan Al-Ba'alawi, daripada keturunan baginda Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkenal dengan sebutan Ba'alawi, keturunan daripada Sayyidina Alawi bin Ubaidillah. Kemudian beliau, para ulama tersebut yang mayoritas tinggal di kota Tarim, Hadramaut, berdakwah menyebarkan Islam, di antaranya ke negeri India dan negeri-negeri yang ada di timurnya sampai ke negeri kita Indonesia. Di antara daripada keturunan Sada Bani Alawi yang menyebarkan Islam ke Indonesia, yang terkenal di antara kita bersama yaitu Auliyaut Tis'ah, Wali Songo, yang diantaranya daripada Wali Songo tersebut merupakan keturunan daripada Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kakek-kakek Wali Songo adalah berhijrah dari kota Tarim, Hadramaut. Oleh karena itu, marilah kita bersama di antara berpegang teguh kepada ajaran-ajaran yang telah diajarkan oleh mereka,
dan mereka beliau para aulia, para ulama, para habaib menyebarkan Islam ke Indonesia bukan dengan langkah yang mudah, akan tapi dengan perjuangan demi perjuangan, dengan mengangkat senjata memerangi kekafiran sampai berhasilnya penyebaran agama Islam di negeri Indonesia ini. Maka oleh sebab itu sebuah kewajiban bagi kita bersama untuk selalu berada di bawah jalan-jalan beliau, selalu berada di dalam rel-rel akidah yang beliau telah sebarkan kepada kita. Di antaranya mengikuti akidah daripada Al-Imam Asy'ari atau disebut dengan Al-Aqidah Al-Asy'ariyah di dalam tauhid, dan mengikuti Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i atau dikenal dengan Madhab Asy-Syafi'i di dalam fikih. Kita pegang teguh akidah-akidah tersebut sehingga kita bersama menjadi orang yang baik dan bahagia dan berada selalu dalam kemanfaatan dan kebarokahan beliau, sebagaimana doa yang diucapkan oleh Al-Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammadin Al-Haddad, Rabbi famfa'na bi barakatihim. Semoga kita mendapat manfaat dengan keberkahan mereka. Wahdinal husna bi hurmatihim. Semoga kita diberikan kebaikan oleh Allah dengan kemuliaan mereka, dan kita dimatikan oleh Allah dalam thariqah mereka, dan kita diselamatkan daripada aliran-aliran yang tidak benar. والشخص الذي يعرف هذا ويعتنق عقيدة غير عقيدة أبي الحسن الأشعري، يعتنق عقيدة تحمله على سب الأولياء والصالحين أو تكفيرهم أو تكفير المسلمين أو سب أو شتم أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو بذلك يعتبر أنه عرض عن نعمة الإيمان التي في قلبه للزوال. وكثير ما يختم بهذه النوعية من الناس على سوء الخاتمة، أعاذنا الله من ذلك. وقد وقع حوادث كثيرة لهؤلاء الذين يعتنقون العقائد المضللة والعقائد الفاسدة، أنهم في آخر لحظة من سكرات الموت تعرض عليهم كلمة لا إله إلا الله فيرفض ويقول نو لا أتكلم بها أبدا، حتى تزهق روحه فهو قد ارتد عن الإسلام. كل هذا ليس لذلك شيء إلا العقيدة الخبيثة التي هو اعتمدها على ضلال واعتمدها على خطأ، أذهبت منه الإسلام كله. فالحذر يا أولاد أن تكون مثل هذا. وقعت من جملة الحوادث التي وقعت لهذه النوعية من الناس أن شخصا احتضرته الوفاة في حادث سيارة، وكان يسجل أغنية في سيارته، فلما حصل له حادث السيارة الخطير أدركه الناس وهو في آخر لحظة، وقالوا له لا إله إلا الله، وهو يقول لهم ما أحسن الأغنية الفلانية، يا خير الأغنية حلوة، وهكذا حتى مات على ذلك. وشخص الآخر ابتلي بسب الصحابة رضي الله عنهم، لما حضرته الوفاة لقي لا إله إلا الله فأبى ومات على خاتمة قبيحة. قال صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن سبهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Kemudian beliau Al-Habib Imam Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri mengatakan bahwa kita harus berpegang teguh kepada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sudah dibawa oleh para habaib kita, dan disebarkan oleh para ulama kita, yaitu berada di dalam akidah dari Ahlus Sunnah wal Jamaah,
yaitu dalam madhab al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Di antara yang terjadi di antara kita bersama, di dalam lingkungan kita, penyelewengan kepada akidah yang baik, di antaranya yaitu banyak mereka yang mencaci wali-walinya Allah. Dalam pidato-pidato beliau, Al-Habib Salim pada kesempatan kunjungan beliau, di antaranya mencaci daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mencaci Al-Imam Hasan Al-Imam Al-Badawi, dan mencaci ulama-ulama yang lain. Bahkan di antara mereka bukan hanya mencaci, akan tapi mengkafirkan aulia, mengkafirkan ulama. Hal tersebut akan menyebabkan su'ul khatimah. Lebih parah lagi, di antara mereka yang menyeleweng daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan hanya mengkafirkan aulia, bukan hanya mengkafirkan ulama, akan tapi di antara mereka mencaci, bahkan mengkafirkan sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Itulah yang akan membawa kehancuran iman dan akan menghilangkan keislaman daripada hati mereka, dan akan menjerumuskan mereka kepada su'ul khatimah. Di antaranya banyak kisah-kisah nyata yang menimpa mereka yang mencaci-caci para aulia dan mencaci-caci para sahabat ketika akan dicabut nyawanya, ketika sakaratul maut, diucapkan di sisinya kalimat la ilaha illallah, mereka mengatakan tidak. Habib tadi mencatatkan no katanya. Ketika diucapkan la ilaha illallah, mereka ngomong no, tidak mau mengucapkan la ilaha illallah, sehingga mati dalam keadaan su'ul khatimah. Di antara contoh daripada orang-orang yang mencaci-caci sahabat kemudian wafat dalam keadaan mati dalam keadaan su'ul khatimah, terjadi sebuah kejadian tabrakan mobil. Di sana di dalam mobil tersebut ada orang yang selalu mencaci-caci sahabat, mencaci-caci aulia dengan alirannya yang sesat. Kemudian orang tersebut ditalkin, diajari membaca la ilaha illallah supaya husnul khatimah. Diucapkan la ilaha illallah, mereka menjawab, alangkah enaknya nyanyian itu, alangkah merdunya lagu-lagu itu, alangkah indahnya musik-musik itu. Ketika ditalkin la ilaha illallah, malah jawabannya mengagung-agungkan nyanyian, lagu-lagu dan musik-musik, sehingga matilah dalam keadaan su'ul khatimah. Di antara kata beliau, orang yang mencaci maki sahabat, sabbus sahabah, ketika diucapkan la ilaha illallah, mereka berpaling dan tidak mau, sehingga mengatakan, Nabi berwasiat, Allah fi ashabi, bertakwalah kalian kepada Allah, berhati-hatilah dalam masalah sahabat-sahabatku. Jangan mereka tersebut dijadikan sebab permusuhan, jangan dijadikan sebab dikambing hitamkan untuk persengketaan dan kesesatan. Benar-benar menghormatlah kepada sahabat. Barang siapa yang mencaci maki sahabat akan dilaknat oleh Allah, akan dilaknat oleh Rasulullah, dan akan dilaknat oleh semua yang ada di alam ini. Mereka yang mencaci maki sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga kita diselamatkan oleh Allah, amin. Sa'atul maut ya rajul hiya laka bil mirsad, fala budda an ta'tiha shay'an ma ghayth fatadhakkarha. تذكر الساعة التي ينزل عليك بها الموت وتنتقل من دار الدنيا إلى دار الآخرة. يأتيك ملك الموت ويعالج روحك وينزع الروح من تحت كل شعرة ومن تحت كل ظفر، ويجد الإنسان ذلك ألما شديدا، أعاذنا الله من ذلك. نسأله أن يهون علينا وعليكم سكرات الموت، يحيينا في عافية ويميتنا في عافية. سميت هذا الآلام عند الموت سكرات لأن الواحدة تجعلك مثل السكران الذي لا يستطيع أن يتخلص. قال تعالى: وجاء السكرة الموت بالحق ذلك
ما كنت منه تحيد ونفخ الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. تذكر ساعة الموت عندما يرميك ملك الموت إلى الأرض بين أهلك وأولادك وهم يبكون وينتحبون وأنت في عالم آخر تشاهد ما لا يشاهدون، تشاهد ما أعد لك من نعيم الجنة إن كنت مؤمنا صالحا أو من عذاب النار إذا كنت فاسدا أو كافرا. قال تعالى في ذكر سكرات الموت قال تعالى قال تعالى في الحث على تقوى الله حتى يأتيه الموت وهو مستقيم. فينبغي لنا أن نتذكر لقاء الله. قال تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقد شبه القرآن الكريم الكافر والعاصي والفاسد عند سكرات الموت بشخص غريق في البحر يموت كذا مرة ويأتيه الموت من كل مكان. قال تعالى قال تعالى فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. وقال أيضا في آية أخرى وذكر الضرر والعصاة قال ويأتيه الموت من كل مكان. فالخلاصة إذا أردت المخلص من هذه الأهوال تب إلى الله، فباب التوبة مفتوح وكرم الله عليه حتى تموت على حسن الخاتمة وتموت على أحسن حال إن شاء الله. Kemudian beliau melanjutkan berbicara tentang kematian. Sebagaimana disebutkan tadi, apabila orang selalu dalam kejelekan akan wafat dalam keadaan su'ul khatimah. Kematian yang diawali dengan sakarat atau yang kita kenal dengan sakaratul maut merupakan suatu hal yang menentukan di dalam kehidupan kita. Apabila orang tersebut baik dalam sukses dalam mengakhiri sakaratul maut, maka dia akan menjadi orang yang berbahagia, ataupun sebaliknya apabila gagal dalam sakaratul maut, maka dia akan menjadi orang yang celaka. Malaikat maut akan datang kepada kita bersama dan akan mencabut nyawa kita, dan nyawa itu akan dicabut oleh malaikat. Dari setiap ujung, dari setiap rambut kita akan keluar nyawa, dari setiap kuku-kuku kita akan keluar nyawa. Betapa berat dan betapa sulitnya kondisi kita pada saat itu. Oleh karena itu, marilah kita selalu mengingat saat-saat ini, selalu berada dalam pikiran kita saat-saat sakaratul maut, sehingga kita selalu bersiap-siap untuk menghadapinya. Dikatakan sakaratul maut disebut dengan sakarat karena akan menyebabkan hilangnya akal kita. Betapa beratnya akan menyebabkan hilangnya pikiran kita. Kita akan bagaikan orang yang gila, kita akan bagaikan orang yang hilang akal. Dan sakaratul maut pasti akan datang. Wajah sakaratul mauti bil haq. Dikatakan akan datang sakaratul maut dengan benar, dan setiap orang akan menghadapinya sesuai dengan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ketika kita sakaratul maut, di mana keluarga kita, kata beliau? Ketika kita sakaratul maut, di mana anak kita dan keturunan kita? Mereka akan menangis di sekitar kita, padahal mereka tidak mengetahui keadaan apa yang sedang kita saksikan. Mereka hanya menangis saja, menangis takut kehilangan kita. Akan tapi kita yang sedang sekarat ada di dalam sesuatu yang sangat hebat, ada dalam sesuatu yang sangat dahsyat. Oleh karena itu, agar supaya sakaratul maut ini kita hadapi dengan baik, kita akhiri dengan husnul khatimah, kuncinya adalah beribadah. Sebagaimana Allah berfirman, "Man kana yarju liqa Allah
Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang mengharap bertemu dengan Allah, semua akan bertemu dengan Allah. Yang bertemu, yang dimaksud bertemu di sini adalah bertemu dengan rahmatnya Allah, bertemu dengan ridhonya Allah. Maka beramallah dengan amal yang baik dan jangan sekali-kali kita mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengumpamakan orang yang sakaratul maut bagaikan orang yang tenggelam dalam lautan. Akan datang kematian dari seluruh arah dan tidak mungkin untuk menyelamatkannya. Kematian pasti akan dihadapi. Itulah kondisi gambaran orang yang sakaratul maut. Sebagaimana dikatakan, falaula idza balaghatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la yubsirun. Apabila roh sudah sampai kerongkongan, apabila roh sudah akan dicabut, wa antum hina idzin tanzurun, kalian semua kata Allah akan melihat. Apabila orang baik akan melihat tempatnya yang baik di surga, apabila orang jelek akan mendapat melihat tempat siksaannya di neraka. Oleh karena itu, apabila orang itu orang yang ahlul khair, yang selalu melaksanakan kebaikan, sakaratul maut akan dilewati dengan baik karena pemandangan surga sudah ada di depan matanya. Apabila orang tersebut ahli maksiat, akan menghadapi sakaratul maut dengan keadaan yang sangat susah karena pandangan akan neraka sudah ada di hadapan pandangannya. Dan sebagaimana disabdakan, difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ya'tihil mautu min kulli makan, kematian akan datang dari seluruh arah, seluruh tempat dan seluruh penjuru. Oleh karena itu, beliau mengatakan, apabila kita saat ini menghendaki sakaratul maut kita lalui dengan kebaikan, kita akhiri hidup kita dengan husnul khatimah, satu syarat kata beliau bagi saudara-saudara yang sebagaimana disampaikan oleh beliau tadi, yang selalu mencaci maki aulia, yang selalu mencaci maki ulama bahkan sahabat, bertaubatlah kepada Allah sebelum datang kematian, dan pintu taubat selalu terbuka dan insya Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. قال تعالى في ذكر الظالمين ولا ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تعملون. وعليك أن تستعد للقاء الله بالتوبة النصوح الذي هي الندم والإقلاع والعزم على ترك العود للمعاصي ورد المظالم لأربابها. عليك أن تستعد للموت بكتابة الوصية الصحيحة الخالية من الحيل، الخالية من حرمان بعض الورثة، الخالية من حرمان الباب شيئا من التركة. فإن الوصية مهمة في الدين سواء كنت غنيا أو فقيرا. قال صلى الله عليه وسلم: ما حق امرئ له شيء يوصي فيه يبيت ليلة أو ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه. وقال في الحديث: من مات من غير وصية مات ميتة جاهلية. وقال أيضا: ترك الوصية عار وشنار في الدنيا والآخرة. وعليك أن تبادر إلى كتابتها، ولا يجوز لك أن تحرم بعض الورثة نصيبهم من التركة. وقد جاء في الأثر: من أحرم والده نصيبه من التركة أحرمه الله نصيبه من الفردوس الأعلى، أعاذنا الله بذلك. ويرجى لك أنك إذا مت على التوبة وحسن الخاتم ووصية صحيحة يرجى لك من الله الخير إن شاء الله تعالى. Kemudian beliau melanjutkan, maka hendaklah kalian bersiap-siap untuk bertemu dengan Allah, untuk menjemput kematian, sebagaimana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar supaya kita selalu beramal kebaikan, selalu melaksanakan amal-amal yang saleh di dalam rangka menjemput kematian, sehingga kita akan bertemu dengan Allah dengan penuh kebaikan pula. Di antaranya
yang akan menyebabkan kita adalah bertaubat, yang menyebabkan kita untuk menuju husnul khatimah adalah bertaubat, berwasiatan yang kita laksanakan, dan kita berjanji untuk tidak akan mengulang lagi, sehingga taubat kita menjadi taubat yang benar dan pintu taubat akan selalu terbuka bagi kita bersama. Kemudian beliau mengatakan salah satu yang menyebabkan kita husnul khatimah adalah menulis wasiat. Menulis wasiat yang penting untuk kita tulis dan kita wasiatkan kepada keluarga kita sesudah kematian kita. Akan tetapi wasiat di sini adalah wasiat-wasiat untuk kebaikan, wasiat-wasiat yang baik, wasiat-wasiat yang mengarahkan kepada kebaikan, bukan wasiat yang isinya untuk memberikan sesuatu hak kepada orang lain, akan tetapi menghalangi orang lain untuk memperoleh haknya. Berwasiat fulan untuk dikasih, fulan jangan dikasih. Berwasiat untuk diberikan kepada fulan semua, maka nanti keluarga dan anaknya tidak mendapat apa-apa. Itu wasiat yang tidak baik, wasiat yang tidak dianjurkan dalam agama kita. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW, tidakkah orang itu dikatakan orang yang Islam yang sebenarnya yang baik, kecuali ketika dia tidur, wasiat sudah tertulis di bawah bantalnya. Apabila dia tidur, wasiat sudah tertulis di sampingnya. Siapa tahu kemudian dia dalam tidurnya tersebut akan menemui kematian, maka wasiat sudah siap untuk dilaksanakan oleh anak dan keturunannya. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW, barang siapa yang wafat akan tapi dia tidak berwasiat, sesuatu yang penting untuk diwasiatkan dia tidak wasiatkan, kemudian dia wafat, maka dia wafat dalam keadaan wafat jahiliyah, dalam keadaan wafat tidak beriman. Dan meninggalkan wasiat merupakan sebuah celah, aib bagi seseorang yang wafat kemudian dia tidak berwasiat. Sebagaimana akan tapi beliau mengingatkan kembali, wasiat yang baik bukan wasiat yang menghalang-halangi haknya orang lain. Sebagaimana dikatakan barang siapa yang berwasiat tapi wasiatnya isinya menghalangi ahli warisnya untuk mendapat hartanya, dia bermusuhan dengan ahli waris, kemudian diwasiatkan untuk orang lain sehingga ahli warisnya tidak mendapat apa-apa, maka Allah akan menghalangi juga bagiannya dari kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita mampu untuk melaksanakannya, amin. تتأكد الوصية لشخص الذي استقبته الديون لمن كان عليه ديون أو عنده أمانات الناس، فلا ينبغي له أن يهتم بالوصية أكثر. وقد ورد أن الذين يموتون بغير وصية يكونوا في القبر في عالم البرزخ أخرس، لا يتكلم، فيتزاورون الموتى ولا يتكلمون، وهذا ساكت. قال لماذا ساكتا؟ قال لأنه مات بغير وصية. ومن النعم العظيمة التي من الله بها على الكثير من الحاضرين أن مجموعة كبيرة من المؤلفة قلوبهم دخلوا الإسلام عما قريب، فهذه عناية من الله وتوفيق من الله، حيث أنقذكم الله من جهنم وبئس المصير وقذف في قلوبكم نور الإيمان. فهنيئا هنيئا وألف مبروك لهؤلاء الذين دخلوا الإسلام وآمنوا بالإسلام، نعمة كبرى ونعمة عظيمة أعطاكم الله إياها. ولهذا قال تعالى في القرآن الكريم يمدح المؤمنين
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. وقال أيضا في الحث على الثبات على الإيمان: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال: يا أيها الذين اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. فنسأل الله أن يثبت هؤلاء ويثبتنا جميعا على الإسلام حتى نلقى الله تبارك وتعالى. Kemudian beliau melanjutkan ceramahnya, di antaranya yang penting untuk kita laksanakan untuk menuju husnul khatimah dan untuk menuju kebahagiaan di akhirat, yaitu yang berkaitan dengan amanah, yang berkaitan dengan hak sesama manusia. Apabila ada amanah di antara kita, hak-hak yang belum terselesaikan, hendaklah berwasiat. Siapa tahu kita akan menemui kewafatan sedangkan hak tersebut belum kita laksanakan. Dengan adanya wasiat, maka anak dan keturunan kita akan melaksanakan dan mencukupi amanat yang belum kita laksanakan tersebut. Beliau menerangkan bahwa barang siapa yang ada hubungan kemanusiaan, ada muamalah yang belum terselesaikan dengan baik, kemudian wafat dan tidak ada wasiat sehingga anak keturunannya tidak tahu, maka orang tersebut akan bisu di alam kuburnya dan tidak bisa berziarah, berkunjung antara sesama ahli kubur. Kemudian ketika dia ditanya, kenapa engkau diam terus? Kenapa engkau bisu? Tidak seperti ahli kubur yang lain bisa berbincang-bincang dan bersilaturahmi, berziarah sesama ahli kubur yang beriman. Maka orang tersebut menjawab, aku bisu karena aku memiliki tanggungan amanat dan aku tidak berwasiat, sehingga aku ditakdirkan oleh Allah bisu di alam kuburnya. Kemudian beliau berdasarkan ilmu yang hadir di tengah-tengah kita, banyak di antara mereka yang mu'allafat qulubuhum, di antara mereka orang yang baru memeluk agama Islam, di tangan para asatid, di tangan para ustadz, para habaib, para kiai yang baru memeluk Islam dan hadir di tengah-tengah kita. Alhamdulillah, kata beliau, Anda sekalian yang sudah memeluk agama Islam, berarti Anda telah diberikan cahaya iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa taala dan diarahkan menuju surga dan diselamatkan daripada neraka. Beliau mengucapkan selamat, hani'an, hani'an, selamat, selamat, dan ucapan selamat bagi Anda sekalian yang telah memeluk agama Islam, dan dijanjikan oleh Allah barang siapa yang masuk dalam agama yang benar, yaitu agama Islam, dia akan mendapat pahala yang besar, ajran azima. Dan beliau mengatakan bagi Anda yang telah memeluk agama Islam, hendaklah selalu mengingat-ingat dan menyebut nama Allah dengan melaksanakan perintahnya, sebagaimana Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira, wahai orang yang beriman, banyaklah kalian menyebut nama Allah, banyaklah kalian ingat dengan Allah, kepada Allah, yaitu dengan melaksanakan ibadah, melaksanakan perintahnya. Beliau juga menyampaikan kepada kita wasiat untuk bertakwa dan untuk mengoreksi apa yang sudah kita laksanakan, untuk mengevaluasi amal-amal kita, apakah banyak jeleknya atau banyak baiknya, sebagaimana Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, apa yang telah kita persiapkan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, beliau mendoakan kepada kita, semoga keimanan yang sudah ada dalam hati kita ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita menemui ajal kita dengan husnul khatimah. Amin. على جميع الناس أن يشجعوا هؤلاء المؤلفة قلوبهم، يباركون لهم دخول الإسلام ويساعدونهم حسب القدرة والاستطاعة بما تيسر من الأموال، فإن الكفار والمبشرين يشجعون المسلمين إذا ارتدوا عن الإسلام ودخلوا النصرانية، وأنتم مسلمون اعملوا بالعكس، شجعوا من دخل الإسلام وساعدوهم بالأموال والأفعال وكل ما هو الأعمال الدنيوية حتى يثبتوا على ذلك.
كذلك أيضا علموهم دينهم. إذا أنت سائق سيارة أو خادم وهو مسيحي أدعو إلى الإسلام، كيف تسمح لشخص يخطبك في بيتك وهو كافر؟ فالمفروض أن كل واحد منا يكون داعية إسلامي يدعو إلى الله في بيته وفي خارج بيته حتى يكون مبلغا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومؤديا لبعض الواجبات. ثم علينا أننا نحافظ على الصلوات الخمس في جماعة. في الحديث صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفجر ب27 درجة. المحافظة على الصلاة ولا سيما صلاة الفجر من أهم أركان الإسلام. وقع مرة في مدينة جدة أن شخصا تاركا للصلاة توفي، فلما حملوه إلى المقبرة حفروا له أول قبر وإذا بثعبان العظيم فاتحا فاه يريد أن يفترسه. ثم القبر الثاني والثالث والرابع والخامس والسادس تعبوا وقالوا كلما حفروا قبرا وجدوا فيه ثعبانا فقالوا ارموه في القبر الأخير، فلما أدلعوا في القبر انتزعوا الثعبان منهم بعنف وافترسه أمامهم. هذا هي عقاب الذي هو هم يتركون الصلاة بغير عذر شرعي. فالحذر التقصير في الصلاة أو ارتكاب الفواحش من الزنا أو من اللواط أو عقوق الوالدين أو قطيعة الأرحام، فقاطع الرحم ملعون وأن مات وسط الكعبة. وكثير من هؤلاء الذين يرتكبون هذه المعاصي أيضا يختم لهم بخاتمة قبيحة أعاذنا الله من ذلك. وقد وقع مرة قريبا في بلادنا الإسلامية أن مسجدا يأتي الناس إليه لصلاة الفجر قبيل الفجر، فلما جاءوا في يوم من الأيام وجدوا المسجد مغلقا ولم تفتح أبوابه، فكسروا الباب ودخلوا وإذا بالمسؤول عن المسجد يفعل الفاحشة بغلام، وكلاهما مات، الفاعل والمفعول به مات وهو يرتكبان متلبسان بفاحشة اللواط. كيف هذه الخاتمة القبيحة أو هذه الخاتمة الذي هي ينتقل فاعلها إلى عذاب جهنم أو بئس المصير. Beliau meneruskan ceramahnya agar supaya sebagaimana hadir di antara kita bersama saudara-saudara kita yang baru masuk dalam agama Islam, dalam sinar ajaran Rasulullah SAW yang semoga dikuatkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau mengatakan kita wajib bagi setiap muslim untuk semangat di dalam menyebarkan agama Islam. Kita wajib setiap muslim untuk semangat mengajak saudara-saudara kita untuk memeluk agama Islam. Beliau mengatakan apabila agama yang lain semangat di dalam rangka untuk mengajak orang lain memeluk agamanya, semangat untuk mengkafirkan orang saudara-saudara yang kita yang sudah Islam, diberikan harta, diberikan janji, diberikan uang sehingga tertarik mereka untuk keluar dari Islam dan dijadikan orang yang murtad wal'iyadzubillah. Apabila mereka semangat, kenapa kita tidak semangat? Kata beliau, kita harus semangat dan kita akan bertanggung jawab di hadapan Allah dan Rasulnya. Kita harus semangat mengajak mereka untuk kembali kepada agama Islam, mengajak mereka untuk kembali kepada cahaya keimanan, untuk mengajak mereka untuk memeluk agama Islam. Tidak cukup dengan isapan jempol belaka, akan tapi dengan mengeluarkan harta kita, mengerahkan tenaga kita, mengembangkan pemikiran dan keilmuan kita
sehingga mereka mau masuk dalam agama Islam, dan ini merupakan sebuah kewajiban bagi kita. Dan jangan sampai masuk dalam lingkungan kita, masuk dalam golongan kita, masuk dalam keluarga kita orang-orang kafir, orang-orang yang dimusuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan semangat dakwah untuk mengislamkan saudara-saudara kita, untuk mengembalikan mereka ke jalan yang benar, maka kita akan bersama akan menjadi dai-dai, akan menjadi orang-orang yang mengajak kepada kebaikan sebagaimana tugas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya beliau bernasihat kepada kita, semangat dakwah kita kobarkan untuk meluruskan kebaikan, kembali kepada keimanan dan keislaman, di antaranya juga semangat untuk melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud semangat tersebut? Yaitu melaksanakan ibadah yang paling utama, ibadah yang paling baik, yaitu melaksanakan ibadah salat dalam keadaan berjamaah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa salat berjamaah pahalanya 27 kali lipat daripada kita salat sendirian. Yang lebih harus kita perhatikan dan banyak ditinggalkan oleh banyak manusia umat Islam adalah salatul fajr, salat subuh. Banyak di antara kita yang teledor, banyak di antara kita yang lemah, yang banyak salah, banyak kobong kosong di dalam sholat subuh kita. Dan bahkan di antara umat Islam banyak yang meninggalkan sholat sama sekali. Dia Islam akan tetapi dia meninggalkan sholat. Beliau mengatakan bahwa meninggalkan sholat, tarikus sholat, akan menyebabkan su'ul khatimah dan akan menyebabkan siksa kubur sampai dengan siksa neraka. Ada sebuah kejadian nyata, kisah nyata Islam, kata beliau. Ada seorang muslim yang sehari-harinya dia tarikus shalah, meninggalkan shalah.